Комиын чукӧртісны уна кырымпас Владимир Путин вӧсна. Медводдза юкӧнсӧ матысса кадӧ ыстасны президентӧ кандидатлӧн бӧрйысян шӧр штабӧ. Сідз, январ 5-ӧд лунӧ Сыктывкарын волонтёръяс да Владимир Путинлӧн довереннӧй йӧз туялісны чукӧртӧм кырымпасъяс да дасьтісны найӧс Москваӧ ыстӧм кежлӧ. Мы проверяем с вами качество заполнения подписных листов. Заключается оно в следующем. На каждом подписном листе пять подписей. Должно быть наличие без помарок, без переходов в различные другие там отделы и, значит, это наличие подписей. Внизу должна быть обязательно подпись того, кто собирал подписные листы, значит, данные паспорта его и так далее. И затем подпись доверенного лица. Торкалӧмъяс вӧліны. Пасъям, кӧть ӧти кырымпас кузя кӧ лоасны юалӧмъяс, оз примитны ставнас кабаласӧ. Казьтышта, ас кырымпас позьӧ пуктыны общественнӧй штабын, мый паськӧдчис войтыръяслӧн ёртасян керкаын, ОНФ-ын, «Единая Россия» офисын да вузасян шӧринъяслӧн торъя инъясын, мый паськӧдчисны Сыктывкар, Ухта да мукӧд кар-районъясын. Аскӧдныд колӧ босьтны паспорт.